Leta ya Kinshasa n'abafatanyabikorwa bayo bamaze igihe bashinja umutwe wa M23 gushimuta abanyamurenge muri Uvira no mu nkengero zaho babakura mu bice bigenzurwa na leta. Ibi ariko ni ikinyoma. Turaza kubona uburyo ari ikinyoma cyateguwe na leta ya Kinshasa. Ariko se byaturutse he? Ni iyihe ntandaro y'iki kinyoma ko M23 ishimuta abanyamurenge ba Uvira? Ikaze muri iki kiganiro, murasuzwa nanjye Boni Buranga. Reka tujye kuri iyi nkuru igaruka ku bibazo abanyamurenge bakomeje guhurira nabyo mu mujyi wa Uvira no mu nkengero zaho. Abanyamurenge bakomeje guhura n'ibibazo by'itotezwa. Leta ya Kinshasa irabatoteza ndetse n'abafatanyabikorwa ba Kinshasa. Ariko ku rundi ruhande igashinja umutwe wa M23 kuba ngo waba ubatwara ku ngufu ubakura mu bice bigenzurwa na leta. Kubera iki? Mu gihe umutwe wa M23 wavaga Uvira, ibihumbi by'abanyamurenge bawukurikiye berekeza ikamanyura nko ku birometero 75 mu majyaruguru ya Uvira, nubwo uburyo bagiyemo bukomeje kugibwaho impaka. Nyuma y'ibyabereye muri Uvira, hari abanyamurenge bahavuye berekeza nyine muri ibyo bice aho batekerezaga ko babona umutekano. Abari Uvira bashyizweho igitutu, Wazalendo n'ingabo za leta batangira guhohotera aba banyamurenge. Gusa abayobozi ba leta bavuze ko M23 yashyize igitutu ku banyamurenge ngo baveyo kandi ikaba ibabuza no gusubira iwabo. Nta munyamurenge n'umwe wavuganye n'igitangazamakuru The New Humanitarian giherutse gukora kuri iyi nkuru uri Kamanyura wavuze ko yaba yarategetswe kugenda na M23. Ahubwo bavuze ko abahisemo guhunga babitewe n'urugomo, gutinya ihohoterwa ndetse kubera inama zikomeye bahawe n'abayobozi b'abanyamurenge n'abarwanyi ba M23. Umugore umwe uri Kamanyura yagize ati, twumvaga amasasu kure turatinya turahunga. Yongeyeho ko umuryango we wishyuye amafaranga yikubye 4 ku giciro gisanzwe kugira ngo babone imodoka ibajyana. Basaga naho bari gukiza amagara. Undi mugore yagize ati, twahunze kubera ko twabwiwe ko tuzicwa kubera ko turi abanyamurenge. Ntitwemerwa aho duca hose, turaterwa kandi dufatwa nk'abafitanye isano n'intambara iri kuba hano. Umugabo w'umunyamurenge ukorera umuryango utegamiye kuri leta muri Uvira, ubucumbitse mu muryango wakira abantu Kamanyura, yagize ati, twafashe icyemezo vuba cyane, ntabwo twashoboye kujyana ibintu byinshi. Yavuze ko yifuzaga gusubira Uvira igihe ibintu byazaba byifashe neza. Amakuru aturuka Kamanyura agaragaza ko abanyamurenge bagera ku 10,000 bari kuhaba, benshi bacumbitse mu mujyi no mu byaro bihegereye, aho hafi 1/2 bari mu nyubako za leta no mu mashuri, uretse ko bamwe bagiye bahava bakaba bagenda babona imiryango ibakira ibacumbikira. Benshi muri bo bagaragaje ko bifuza gusubira iwabo igihe ibintu bizaba byongeye gutekana, ariko bakumvikanisha ko nta mutekano bari bafite. Gusa bagiye basanishwa n'umutwe wa M23, abandi bagasanishwa n'u Rwanda kubera ko uyu mutwe wa M23 uvuga kurengera abaturage bose muri rusange, ariko cyane cyane abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Hari amateka yihezwa nubwo ibibazo by'abanyamurenge byiyongereye kubera intambara ya M23. Uyu muryango w'abanyamurenge umaze igihe kinini uhezwa kandi ugafatwa nk'abimukira cyangwa abanyarwanda, nubwo umaze ibinyejana utuye muri Kivu y'Amajyepfo. Nyuma y'ubwigenge, ubwenegihugu bwabo bwakomeje kugibwaho impaka kandi bakunze kwibasirwa n'ingabo za leta n'imitwe yitwaje intwaro, ariko bikagaragara ko bazizwa ubusa hashingiwe ku rurimi rwabo gusa. Ibi byerekana uburyo bagiye bahohoterwa mu bihe bitandukanye. Ariko se intandaro y'ibyo Kinshasa ivuga ko M23 ishimuta abanyamurenge ba Uvira ni iyihe? Icya mbere, hari intambara y'amakuru cyangwa propagande. Mu bihe by'intambara, impande zombi zikoresha amakuru mu buryo bwo kwiyamamaza no guharabika uwo bahanganye. Muri urwo rwego, leta ya Kongo ishaka kugaragaza M23 nk'umutwe uhohotera abaturage
kugira ngo ibone inkunga mpuzamahanga kandi ibyo isaba byumvikane, isi yose ijya inyuma ya leta ya Kongo yumve ko leta ya Kongo yatewe kandi ikwiye guhabwa ubufasha bwose. Leta ya Kongo iba ishaka gushimangira ko iri kurengera abasivile. Leta ya Kongo kandi iba ishaka ko icyizere M23 ifitiwe n'abaturage kigabanuka. Hari kandi guhakana ko abaturage bahunga kubera ubwoba. Hari ibimenyetso byinshi byerekana ko abanyamurenge benshi bahunze kubera gutinya kwibasirwa, kubera imirwano n'umutekano muke, ndetse n'amateka y'ihohoterwa bagiye bahura nayo. Ibi bishyira leta rero mu mwanya utoroshye wo guhamwa n'ibyaha bimwe byibasira inyokomuntu, kuko byaba bigaragaza ko itabashije kurinda abaturage. Bityo kuvuga ko bashimutwa na M23 bakabuzwa gusubira mu byabo bibafasha kwigira beza no guhindura isura y'ikibazo. Hari kandi gushaka kugaragaza M23 nk'ifite umugambi mubisha. M23 isanzwe ivuga ko iharanira uburenganzira bw'abasivili mu burasirazuba bwa Kongo. Ibyo rero ni ukuyigaragaza nk'umutwe mubi, gushimangira ko ifite umugambi wo kwimura abaturage ku nyungu zayo, no kuyitandukanya n'icyo yo ivuga ko iri kurengera abanyamurenge n'abandi basivile muri rusange. Abanyamurenge bamaze igihe kinini bafatwa nk'abanyamahanga muri Kongo, ariko bararengana. Kuki se ubundi leta ya Kongo ishinja abanyamurenge bose gukorana n'u Rwanda? Aho rero harimo ukuba leta ya Kongo ifata abantu ikabashyira mu gatebo kamwe kandi ikabasiga icyasha, kubafata nk'itsinda kandi ribi, kugira ngo uzababona wese mu bakongomani cyangwa mu bandi banyamahanga azabumvemo ko ari ikibazo. Hari kandi inkomoko y'amateka, kuba bafatwa nk'abanyamahanga. Ibi byagiye bituma amoko baturanye abahohotera, ayo moko akabona yuko baje gufata ubutaka butari ubwabo, kandi ubwo ubutaka bwakatwaga mu bijyanye n'imipaka bari abakongomani kuva icyo gihe kugeza n'ubu. Hari kandi kwifashisha ingaruka z'imirwano ya M23. Leta ya Kongo ikabona ko iri gutsindwa, ikumva ko kuba hari abayoboye muri M23 bavuga ikinyarwanda, uvuga ikinyarwanda wese ku butaka bwa Kongo agomba kubizira. Ni ikosa rero rikomeye guhuza abaturage bose n'umutwe witwaje intwaro. Hari kandi politike y'intambara y'amakuru. Abanyapolitike n'impande zihanganye bakoresha imvugo, uretse ko M23 yo itajya ishyira ku ruhande rwa leta ibinyoma, ibyo ikora biba bigaragara. Aho babashinja kurasa mu basivile biba bigaragara, kandi na wazalendo bahohotera abaturage. Ibyo ni ibintu bizwi, byagiye binakorwaho na raporo zitandukanye ku rwego mpuzamahanga. Hari ingaruka mbi rero kuri aba banyamurenge, aho bakomeza gutotezwa no kwibasirwa, kwamburwa uburenganzira, guhunga, gutakaza imitungo, kwicwa n'ibindi. Ibi byose bituma bahezwa ishyanga, ababashije guhunga ntibabone nuko bagaruka mu gihugu cyabo cya Kongo, n'abagarutse nabo ntibizere umutekano. Gusa mu bice bimwe bituwe n'abanyamurenge, umutwe wa Twirwaneho wafashe intwaro wiyemeza ko ugomba kurengera abanyamurenge uko byamera kose, kuko nta handi bafite ho kujya. Leta ya Kongo rero ikomeza kurwanisha ibyo bitekerezo bitandukanye, harimo bimwe by'ibinyoma, kugira ngo irebe uburyo yakwigira nk'aho ari nziza, igashaka gusiba amakosa yagiye ikora mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Abaturage bo bakomeje guhezwa mu buryo butandukanye. Umugore w'umunyamurenge wagumye Uvira yabwiye kiriya gitangazamakuru ko amaze imyaka 30 atuye Uvira, ko mu gihe yumvaga ko M23 igiye kuhava nawe yashatse kugenda, kuko yaratinyaga ibyari bigiye gukurikiraho, kuko azi neza wazalendo n'igisirikare cya Kongo. Impamvu ngo atahavuye nuko atari afite ubushobozi. Ubwo rero birumvikana ko Uvira abanyamurenge bahari, harimo abari bafite ikibazo cyo kutabona ubushobozi, hari n'abandi bakomeje kuvuga bati ntaho turi bujye, ubwo ikizatubaho tuzapfe. Bakumva amakuru ku ruhande rwa M23 ibaburira ko bashobora kwicwa,
bakanumva uruhande rwa leta rubabwira ko M23 ishaka kubashimuta, bagahitamo kwigumira hamwe. Abanyamurenge batuye mu misozi miremire bamaze imyaka myinshi mu mutekano muke kandi bagabwaho ibitero by'indege by'ingabo za leta, cyane cyane za drone zikomeje gukaza umurego. Ibi rero birerekana ko leta ya Kinshasa yica abasivile kandi ku bufatanye na leta y'u Burundi na Wazalendo, FDLR n'abandi bacanshuro. Umutwe wa FDLR urangwa n'ingengabitekerezo ya jenoside, washinzwe na bamwe mu basize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994. Uyu mutwe rero ukaba ukwirakwiza iyo ngengabitekerezo ya jenoside mu moko atandukanye, bikaba byatuma abatutsi bo mu burasirazuba bwa Kongo barimo n'abanyamurenge bicwa cyangwa se bagakomeza gusahurwa no gukorerwa ubundi bugome. Leta y'u Rwanda ihakana amakuru ko yaba ikorana na M23, ariko ikerekana ko ubwicanyi bukorerwa abatutsi bo mu burasirazuba bwa Kongo bukwiye kwamaganwa, kuko nta muturage ukwiye kuvutswa uburenganzira bwe azizwa uko yavutse cyangwa ururimi avuga. Leta y'u Rwanda kandi n'abandi baharanira ukuri mu burasirazuba bwa Kongo berekana ko umutwe wa FDLR ugomba kurandurwa nk'imwe mu nzira zatuma haboneka amahoro arambye ku basivili. Harimo ibibazo bitandukanye by'imiyoborere mibi mu bijyanye n'iterambere abaturage batahawe, ndetse n'igisirikare kidakora bya kinyamwuga, ariko hakaba n'ibibazo by'imvugo z'urwango ndetse n'ingengabitekerezo ya jenoside igaragara mu minwa y'abanyapolitike batandukanye ndetse n'abahagarariye igisirikare. Ibyo byose bituma abaturage basubiranamo, ibyo byose bituma abaturage bakomeza kurenganywa, ku buryo FDLR iramutse ikuwe mu burasirazuba bwa Kongo byatuma iyo ngengabitekerezo nayo igenda ihava cyangwa se igabanuka, abaturage bakumva ko bagomba kubana mu mahoro. Leta nayo itumva ko yabwira abaturage ko ari bamwe, ko bagomba kubana mu mahoro, ikifashisha gushinja abanyamurenge gukorana n'igihugu cy'amahanga mu nyungu za bamwe mu bari ku butegetsi i Kinshasa, nayo iba ari umufatanyabikorwa mu bashaka kurimbura ubwo bwoko bw'abatutsi bo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abanyamurenge babona ko bari gukorerwa jenoside, nubwo wenda bitaremezwa ku rwego mpuzamahanga, ariko ibyaha bikorwa bigamije kubarimbura kimwe n'abandi batutsi bo mu burasirazuba bwa Kongo mu bice bya Kivu y'Amajyaruguru, n'ubwicanyi ndetse n'ihohoterwa binakorerwa abahima bo muri za Ituri. Perezida wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akaba akomeje kwerekana yuko intambara iri mu burasirazuba bwa Kongo atari intambara y'abakongomani, ngo ari intambara yavuye hakurya y'umupaka, no kuvuga mu Rwanda. Akaba yifuza gukorana na FDLR n'u Burundi guhungabanya umutekano w'u Rwanda, akerekana yuko iyi ngo ari intambara yavuye mu mahanga, yirengagiza ibibazo biri imbere muri Kongo, agashaka gukemura ibibazo n'abaturanyi kandi atarakemura ibiri iwe binagira ingaruka kuri abo baturanyi. Bikerekana rero ko iki kibazo cy'abatutsi bo mu burasirazuba bwa Kongo cyifashishwa na bamwe mu banyapolitike mu buryo bwo gushaka kuramba ku butegetsi no gushaka gusahura imitungo ya Kongo no guhoza intambara mu burasirazuba bwa Kongo, kugira ngo barusahurira mu nduru bakomeze kwisahurira igihugu hatitawe ku mpamvu muzi zateye ibi bibazo. Naha rero ngiye gusoreza iki kiganiro nari nabateguriye. Reka mbashimire cyane kuba mwari mugikurikiye. Abakoze subscribe mwarakoze cyane, abatarayikora mwibuke kuyikora, muduhe ibitekerezo bitandukanye muri comment, mukande like, musangize ibi biganiro abantu benshi batandukanye. Mwari kumwe nanjye Boni Buranga, reka nsoze mbifuriza ibihe byiza.